Kula pernah digojlok seorang wartawan. Kados ceritane Mbah Mus wae. Saking menyatunya fikih dengan perilaku niku maling mawon bermadhab. Dados wedhus niku nak teng jaba iku ilang, tapi nak babi iku mboten. Mergi maling niku ngerti nak babi iku haram, wedhus niku halal. Pas penjaraan teng Jakarta nggih ngoten, wonten tiyang jarah babi. Jangan, ini haram, kambing saja. Jadi saking menyatune pendidikan Islam niku maling mawon tesih gadah madhab. Dinak nyolong niku wedhus mergi halal, ampun nyolong napa? Babi. Niku kisah nyata, kalau nate dolan teng daerah mriki. Kenapa ini di luar kalau itu di dalam? Oh, kalau ini di luar gak ada yang nyolong, Gus. Tapi kalau di mergo sing njaba niku babi, sing jero wedhus. Mergo jare malinge tesih bermadhab. Terus memang cerita-cerita seperti itu kathah boten sekedar anekdot. Sementing kalau badhe cerita tentang zuriyah-dzuraipun Bali Maksum wonten sing nom-nom lah sing kula wani ngandani wonten Mas Hilmi, wonten Mas Zaki, wonten Mas Afif. Kenapa kitab itu harus dibukukan, harus didokumentasi, dan kenapa Bali Maksum menulis Hujjatu Ahli Sunnah wal Jamaah? Kalau boten niat pamer, kalau ini pembaca Al-Ibris, pembaca Al-Iqlil, pembaca risalahnya Mbah Ali Maksum, Hujjatu Ahli Sunnah wal Jamaah. Saya juga baca buku-buku karangan orang-orang dulu, terutama tiang Indonesia. Karena Mbah Mun sering pesen wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Jadi orang itu jadi rasul itu pasti dengan gaya atau budaya masyarakatnya. Termasuk wong desa niku hormat tamu. Nah, ning kota niku bentuk hormatnya beda. Mulane wonten kiai desa muni fal yukrim jaro iku nak ketemu tangga takok, nak ora takok sombong. Nak kiai kota walian, nak ketemu tangga aja takok, iku ganggu privasine wong. Dados makna ikram tetap, tapi implementasinya bilisani qaumi. Orang kota itu kalau sering ditanya itu mesti protes karena privasinya terganggu. Tapi kalau di kampung itu suka ditanya karena itu dianggap keramahan. Makanya kula niku termasuk orang yang jarang bertamu. Mergi kula gadah trauma kalian kakakipun Gus Zofur Gus Kamil. Beliau berkeyakinan silaturahim itu sae. Dolani alumni. Bareng didolani assalamualaikum matur nuwun Gus rawuh. Niku alumni niku ilang awan-awan Gus. Mergo kepengin hormat nyembelih ayam, ayame jek dolanan. Pitik itu teng desa kan pacare kuwathah, golekane angel. Bar salam niku ilang sampai sak jam. Balik runtusen, pitike mboten kecekel. Akhirnya ngapunten Gus mboten saged hormat, ngapunten mboten saged hormat. Itu bukti bahwa implementasi syariat Rasulullah itu juga harus dipikir. Ojo pepes seneng silaturahim, santri alumni melarat kerja teng pabrik jam 09.00 didolani. Akhirnya mikir, sitok kiaiku, sitok bosku. Nak hormat kiaiku diamuk bosku, nak hormat bosku gak hormat kiaiku. Hal-hal seperti ini kemudian melahirkan satu kearifan setiap kiai di era masing-masing. Terus kula boten berargumentasi membela diri niku boten, tapi memang bapak kula kesaksiane Mbah Mus, beliau teman bapak kula niku seneng silaturahim. Terian bapak sering dawuh teng kula. Sok kowe ya ora kaya aku. Mbah Mun sering dawuh teng kula, kowe ya aja kaya aku, wong beda zaman. Karena tadi dolan ning santri sing boten enten, assalamualaikum terus ilang ngejar pitik awan-awan. Pitike nggih macam-macam kegiatane pitik. Intine boten kecekel. Kemudian iki teng kanca-kanca teng adik-adik sing hafid sing hamalatil Quran. Kula pesen belajar niku nggih, belajar sisi belajar itu harus cari sisi ekstrimnya. Kula bolak-balik matur di berbagai kesempatan. Wow, kekhawatiran Mbah Mus kalau ada orang hanya kembali ke Quran itu memang bahaya sekali. Bayangkan kalau ada orang misalnya hanya mengharamkan al-jam'u bainal ukhtain, karena itu yang disebut Quran wa antasma'u bainal ukhtain. Jadi yang haram itu menikahi kakak dan adiknya, adik dan kakaknya sekaligus. Di situ tidak ada penjelasan perempuan dan budenya, perempuan dan mbahnya. Kemudian zaman Nabi Sugeng hanya ditambahi wala binal mar'ati wa ammatiha, wala binal mar'ati wa kholatiha. Dan tidak boleh menikahi perempuan plus buliknya atau budenya. Nabi sempat melarang. Karena kula sebagai lelaki niku jek masuk lah. Misalnya bojone jenengan umur 17 tahun, bulike umur selawe 17 jek mungkin masuk lah dalam definisi biologis itu masih masuk.
Dan Nabi tidak pernah menambahkan wala binal mar'ati wajadatiha. Karena kalau istri kita umur 20, banyak mungkin umur 70. Itu kira-kira nggak usah dilarang, ya orang kepikiran. Ini orang kepikiran ya rodok sableng. Nah, kemudian kalau hanya kembali ke Quran, nanti kita hanya mengharamkan al-jam'u bainal ukhtain, karena itu yang disebut Al-Quran. Wa antasma'u bainal ukhtain. Lalu lahirlah pakar-pakar balaghah. Itu disebut min itlaqil ba'di wa iradatil kul, yang disebut ukhtain tapi maknanya bainal mar'ataini sing bainahuma ada mahram atau ada mahramiyah. Antasma'u al mar'ataini sing bainahuma mahramiyatun. Jadi barokahnya ngaji sama ulama itu kita tahu duduk perkaranya. Ini lafadz yang mewakili atau lafadz yang sebenarnya atau lafadz yang simbolis. Lafadz simbolis itu saking mangkelnya Allah. Itu kalau ada orang salah itu disebut wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abadat tauhid. Jadi kalau misalnya dalam penelitian tidak pernah ada orang yang dirubah Allah menjadi kera, menjadi babi, itu kita masih bisa menganalisis. Itu saking ibaratun an ghadabillah, atau diistilahkan balaghah, ini tasbih yang balik sehingga ada tuh tasbih dibuang. Jadi kalau orang Arab senang seseorang masih bilang Zaidun kal bakhri, tapi kalau senang banget bilang Zaidun bakhrun. Kalau gantengnya belum ganteng banget masih dibilang Zaidun kal badri, tapi kalau sudah ganteng banget kayak Rasulullah SAW disebut anta samsun anta badrun, kaf taswihnya dibuang, dan itu ablaq, lebih balik. Jadi PR kita sebagai ahli Quran ini adik-adik itu tidak selesai, utamanya ya implementasi keseharian kita sebagai panutan lah, kalau boleh GR sebagai panutan. Kulo niku teng Narukan nggih tiyang jangkar kulo nggih kathah, karena ya saya ada pernah Pak D Pak Ale. Kulo nggih tiap hari nggih teng Tegal nggih, malah pun terencanakan ambek uzlah. Dadi kulo niki mun matur Gus Afif niki kontrak kulo pun bar kitabe Bali ben diwaca putu-putune, kok enak ngongkon wong liya terus. Terus ngengken tiyang ngeten iki yo rada masalah saja. Jane kitabe bae diwaca putune. Dulu itu biasa. Taqiyuddin As-Subki ngarang kitab disarai putrane, dulu itu biasa. Imam Haromen ngarang kitab, ya semuanya bapak ngarang disarai anaknya, anak ngarang disarai cucunya, itu biasa dulu. Kalau sekarang enggak, mbahnya ngarang kula kan maca. Putune karek ngrungokno, nak cocok dilem, nak ora dikritik. Terus saya minta ya, tradisi kula nu mboten sombong, di hallnya bapak itu saya tiap hallnya bapak mesti baca kitab. Mboten nate ngundang sinten-sinten. Perkara ini tiang NU ini ora usah diundang wis teko, mboten wonten undangan sing teko mun kuatah. Mbok saking senenge wong alim, mbok saking senenge bingung mboten ngerti, soalnya ora diundang teko. Ya akhirnya kula bingung, ora hormat iku dosa. Hormat iku sing teko iku ninggal kewajiban ngurusi bojone, timbang ngurusi bojo ribet nekani hall. Timbang mulang madrasah kuncai buling-buling bisa ora sithik nekani hall. Terus kadang-kadang tiang lunga niku nggih pelarian, mboten mesti hormat. Niku penelitian niku sampean cek. Terus niki kula cerita pentingnya belajar Quran. Kemudian tradisi kita termasuk tradisi Bali, Mbah Munawir. Kula tahu banyak lah tentang cerita Mbah Munawir karena nggih bapak saya itu hafal Quran, mbah saya hafal Quran, dan diantara sanadnya pasti lewat Mbah Munawir. Quran di Indonesia itu kalau nggak lewat Mbah Munawir, diantaranya lewat Kiai Said Sampang. Sekarang sudah generasi ketiga kalau nggak keempat yang sekarang, kalau nggak salah Kiai Rafiq bin Mansur bin Kiai Said. Dan di keluarga kula nggih, keluarga Lasem sama keluarga Damaran di Kudus. Dulu itu di antara keagungan Quran itu keahliannya ulama memberi penjelasan. Sebab itu disebut wal kitabil mubin, punya kemampuan mencerahkan. Kula memberi analogi, kalau kita belajar Ihya, itu hal yang tidak masuk akal itu menjadi masuk akal. Misalnya begini. Orang itu kalau dirasani itu harusnya seneng, karena itu app kamu dibuka dan kamu menjadi tahu. Lau akhbaroka mukhbirun bi anna fi jubbatika akroban aw hayatan akun tataskuruhu. Kalau ada orang memberitahu saya bahwa di baju kamu ada kalajengking atau ada ular berbisa, kira-kira saya matur nuwun apa enggak? Harusnya matur nuwun, karena itu bahaya sekali kalau ada di tubuh saya. Harusnya ketika orang itu dikritik dengan kesalahan yang nyata, bukan fitnah, kesalahan yang nyata,
Kesalahan Anda itu lebih mudirrah fi dunyaka wa akhiratik. Kesalahan Anda itu bahaya sekali di dunia dan akhirat. Sekarang kamu menjadi tahu karena dikasih tahu. Harusnya matur nuwun sama yang ngasih tahu. Kama anna huzati law akhbaraka mukhbirun fi anna fi jubbatika hayatan akroban akun tataskuru. Pasti kita terima kasih. Tapi kita sebagai hafid Quran kalau disuruh belajar fikih, wong aku mondok kon ngapal kok belajar fikih. Kadang-kadang malah saking kaconya itu, aku wong Quran, iku wong kitab. Memangnya kitab jubuk kondi nak boten nggih Quran. Jadi masalah-masalah yang saya sering dikelui beberapa kiai termasuk Gus Kafabi Lirboyo pernah cerita, saking nggak pernah ngajinya, ada orang takut mutah karena hamil pas sholat ngunyah permen. Nggak tahu kalau itu membatalkan apa? Sholat. Jadi banyak cerita-cerita nyun sewu tanpa ingin tangkis merendahkan hafidh-hafidhah kita, hamalatul Quran, hamilat ini ada masalah fiqhiyah keseharian. Kalau dulu itu udah ada. Kunna nata'allamul Quran, kunna utinal iman qoblal Quran. Kita ini dikasih iman dulu baru dikasih Quran, sehingga iman kita mantep. Baru belajar Quran. Fana ta'allamuha asra ayat. Dulu kalau istilahkan Quran memang pakai dhamir muannas karena artinya ayat. Terus dan kita tidak beralih hatta nata'allama halalaha wa haramaha. Dan kita tidak beralih sebelum tahu halalnya mana, haramnya mana. Ini penting karena ada hal-hal yang sifatnya itu fatal kalau tidak ngerti. Misalnya tafsir. Itu ada ayat wa min thamaratin nakhili wal anabi tattakhiduna minhu sakaron. Ketika khamr belum diharamkan, itu masih Allah imtinan. Imtinan itu menyebut nikmat. Di antara nikmat itu disebut tattakhiduna minhu sakaron. Kamu itu kalau punya buah anggur bisa agak-agak ngefly dan itu bisa melupakan problem Anda. Kemudian ketika perang, itu orang Islam itu sadar, yang orang kafir itu agak sakau, agak sakaron. Kalah dia pede, yang orang Islam nggak pede karena sadar. Akhirnya masih ada jawaban kul fi ma itsmun kabir wa manafi'u linnas, masuk terus kendel. Akhirnya ya sama-sama agak ngefly, sebagian ya tidak semuanya. Sehingga haramnya khamr itu sampai 3 kali periode. Pernah haram hanya kalau mendekati sholat, la taqrabus sholat wa antum sukaro. Tapi kalau mau sholat duhur ya nyakonya itu jam 7. Jangan setengah 12, nanti masih kuliah ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'bud. Karena peristiwa itu baru terakhir diharamkan tanpa catatan. Nah, hal-hal seperti ini misalnya saya ini Mbah Mus sering ngendikan, Pak Kures juga sering ngendikan, saya tidak percaya terjemah, kata Mbah Mus. Ya karena kalau terjemah itu berdiri sendiri, ada ayatun mansukhoh atau ahkamun sing mansukhoh atau hukmun sing mansuh. Kebetulan anak ini belajar yang mansuh, dia tidak ngerti nasihnya, yaitu terus dipegang, katanya memegang Al-Quran. Padahal hukum itu sudah diganti sama Allah Ta'ala, disebut nasah mansuh. Sehingga dulu kalau Sayyidina Ali ngecek beberapa masjid, ada guru atau ustadz, kamu pengajar Quran? Iya. Apakah kamu ngerti nasah mansuh? Enggak. Jawabnya Sayyidina Ali, halakta wa ahlakta, kamu sendiri rusak dan kamu merusak orang lain. Nah, ketika di Kerapia itu ada Mbah Ali Maksum, Mbah Maimun tuh sering cerita ke saya, dhisik iku hak Mbah Munawir saking kepingine santri Quran ngaji kitab. Iku kalau ada santri Lirboyo atau santri mana mulang muin itu Mbah Munawir ikut sebagai percontohan ben santri-santri itu seneng ngaji fikih. Terus kata Mbah Mun, saking kesemseme Mbah Munawir iku ambek wong alim, delalah besanan wong alim. Dulu Mbah Zaini pernah angsal keluarga Lirboyo, sehingga beliau punya dzurriyyah teng Lirboyo. Terus besanan kalian Mbah Maksum, Nyai Hasyim angsal Bali Maksum, sehingga terus di Krapia itu banyak orang-orang alim. Tapi terus Mbah Mun cerita kabeh ono regane, Bali Maksum terus populer sebagai alim alama, sehingga yang ke Krapia itu ya ora pati niat tahfidz, niate ngaji kitab. Singkat cerita di era itu ada Ki Abdul Qadir, tapi pondok Krapia Bali Maksum terlalu populer sehingga terkenal ngaji sorof Bandungan. Sehingga dulu di Indonesia itu ada sorofnya Mbah Ali Maksum, ada sorofnya Mbah Maksum Ali Kuaron itu. Nah yang sorofnya Mbah Ali Maksum ya fa'ala yaf'ulu uf'ul. Kalau sorof di
Mbah Maksum Kuaron fa'ala yaf'ulu fi'lan. Yang satu ngikuti fi'il itu ya harus jejer fi'il, yang satu ngikuti jurumiyah. Kalau yang dikatakan masdar itu sing yaji'u salisan, yang datang ketiga dalam tasrifnya fi'il. Sebab itu terus tradisi sorof tadi yang dalam apa itu latihan munakosah tadi diteskan anak-anak itu memang penting, karena kalau kita nanti belajar sab'ah, sorof itu segala-galanya. Misalnya qiraatun Nafi' itu bacanya fala yuhzinka qauluhum, karena beliau berkesimpulan kalau khazana yahzunu husnan itu susah, bukan menyusahkan. Yang makna menyusahkan itu af'ala yuf'ilu ifalan, sehingga qiraat apa ya antara fala yuhzinka qauluhum sama fala yuhzinka qauluhum. Tapi Imam Asim cara berpikir secara riwayat, tentu qiraat itu sunnatun mutaba'ah. Banyak lafadz yang sudah seperti itu sudah mutaaddi, kayak kota layak tulu kotlan itu kota lahu, bukan akta lahu. Sehingga beliau menganggap khazana yahzunu sudah mutaaddi binafsih, jadi nggak perlu dibaca fala yuhzinka qauluhum, cukup dibaca fala yahzunka qauluhum. Dan saya berkali-kali matur teman-teman yang mengkaji Quran, kafa'ah yakfu'u kuf'an itu bacaannya Imam Nafi', karena memang yang maknanya mukafa'ah itu mahmuslam. Tapi orang Quraisy itu nggak suka hamzah, sehingga ditakhfif menjadi kafa'ah yakfa'u kufuan, meskipun mereka tahu kalau itu mahmuslam. Nah, Imam Asim di beberapa bentuk fi'il itu masih memahmuskan. Misalnya Allahu yastahzi'u bihim, di isim fa'il juga mustahzi'un. Tapi kalau masdar beliau bacanya huzuan, kufuan. Padahal di fiilnya bukan nabiun, tapi nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Tapi di nabiun jadi nabiun, harusnya kan nabiun. Fa innan nabiyya man naba'anillah. Dikatakan nabi itu orang yang menceritakan ketentuan Allah. Harusnya nabiun. Sehingga qiraatun Nafi' ya tetap wan nabiin, ya ayyuhan nabiu. Nah, berkahnya Mbah Munawir orang terus menjadi tahu qiraat sab'ah, dan berkahnya Mbah Ali kemudian orang tahu duduk perkaranya kalau nabiun dari nabiun bimakna man akhbaro anillah. Dan terus berkahnya wow, kalau saya boleh GR berkah Gus Gofur kula berkah ngeten-ngeten iki duka Kiai Peres napa Kiai media iki mboten roh. Berkah ini terus kula ngomong terus. Saya tidak khawatir salah, bukan karena saya maksum ndak. Wong Islam pun pinter. Nak bener minallah, nak salah kok Gus Bah. Jadi kula niku umat gelum. Jadi penak wong Islam niku penak. Kula niku sering tahajud nak ndonga ya Allah, kula niku pede mawon nerangno Quran. Mergo tiyang Islam pun sae. Nak bener jare jenengan, nak salah kula. Lah nak kula sing salah nggih sederhana mawon, kula abdun, kula kawula, kula nak ndonga nggih Rabbana dzalamna anfusana. Sebelum disalahkan orang juga saya sudah merasa salah. Wa akharuna atarafu bi dzunubihim khalatu amalan sholihan wa akharuna wa sayya. Lan kula suwun kangkang mbak-mbak sing khatam Quran pede mawon bahwa yang anda lakukan menghafal Quran itu sudah benar, meskipun anda tidak sempurna. Misalnya anda tidak faham, anda tidak bisa melakukan khifdhu kalil Quran huwa al khifdullah. Kamu menghafalkan Quran itu sudah menjaga lafaz-lafaz Quran, sehingga lafaz Quran tetap mutawatir, lafaz Quran tetap ma'ruf, tetap masyhur, sehingga ketika ada yang memasukkan Quran konangan. Tapi kalau yang hafid sedikit, lam yablugh adadat tawatur, takutnya kalau ada yang menyalah, ada yang apa, itu tidak diketahui. Di barokahnya hamalatul Quran sing aksar wa aksar, itu kita terjaga. Nah, itu yang dimaksud Mbah Mus, Quran itu harus jadi budaya. Ning desa itu wong ra salat lah. Dengar ada warung ayamnya tiren, nggak disembelih itu tidak mau makan. Haram, padahal dia ra salat itu lebih dari haram. Tapi itu nggak mau makan ayam tiren. Nggak sholat disuruh makan babi ya nggak mau, haram. Sampai tadi yang nyolong saja milih wedus, bukan melken babi, karena babi itu haram. Dan saya pernah digojlok sama wartawan, Pak Bahak, wah fikih Indonesia itu hebat, sampai maling saja masih pakai fikih itu. Jadi kalau nyolong itu milih yang halal, bukan yang haram. Pun itu bentuk hormat kula teng keluarga Mbah Ali, bentuk hormat kula teng Mbah Mus, teng sedanten keluarga niki kula badhe maos kitabipun Mbah Ali. Kula pancen pengagum kitab-kitab yang dikarang orang Indonesia. Mereka kita anggap niku lebih aplikatif lah, karena dikarang orang yang trauma dengan Indonesia. Kemudian setelah trauma ingin membenahi Indonesia. Misalnya jenengan ngertos sesajen,
mbok haramno iku wis tradisi, mbok barno iku sawangane kok dekati sirik ning pinggir wit gede. Akhirnya dimodifikasi wis mangan-mangan kumpul-kumpul tapi tahlilan. Lah mosok tahlilan la ilaha illallah barani kalimatu syirkin. La ilaha illallah itu kalimatu syirkin kalau dilafatkan di bawah pohon. Terus piye logikane ku piye? Kalau bolak-balik matur. Hadhil kalimah sara bihal kafiru mu'minan. Fa kaifa saral mu'minu kafiran juga bihadhil kalimah, itu logikanya enggak ketemu. Orang yang kafir puluhan tahun saja sekali melafatkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah qul lil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad salam, selesai sara mu'minan. Bihadhil kalimah. Kemudian kalimah yang sama ketika kita baca dianggap kita ini kafir juga bihadhil kalimah. Akhirnya dengan modifikasi khas Indonesia, kearifan Indonesia, tetap sesajen tapi tahlilan, tetap melakukan hal-hal Jawa tapi dimodifikasi menjadi Islam. Kalau kita misalnya orang modern nggak ingin mengganggu orang lain yang kita tamui, gampang dalilnya. Ada ayat la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, kamu jangan sowan ke orang lain atau dolan ke orang lain hatta tastanisu. Ukurannya bukan salam dulu, bukan hatta tusalimu, hatta tastanisu, sehingga kamu merasa nyaman. Kamu bisa ngukur tingkat akrab kamu bisa ngukur jamnya orang itu, kamu bisa ngukur kebutuhan orang itu. Butuh saya ndak? Kenapa mertamu pengen kayak duit bebas jam? Atau kamu orang cantik yang kamu tamoni sing seneng kue bebas jam? Tapi aku apa nagih hutang? Mertamu orang yang kamu tagih itu mesti kamu dianggap problem. Atau mertamu orang yang nggak akrab di jam istirahat, tentu kita dianggap problem. Makanya ukurannya Quran tuh hatta tastanisu, kamu merasa nyaman. Istiqnas itu nyaman, enjoy. Kayak saya dolan di Besofur kan akrab mulai kecil teman saya, mungkin bisa ngabaikan jam. Tapi kalau saya dolan di kiai yang tidak kenal saya, mungkin kedatangan saya dianggap problem karena di jam tertentu. Saya harus mikir kayak apa hebatnya Quran ketika bikin aturan la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu. Setelah nyaman nggak apa-apa waktu salimu, jangan salam dulu, istiqnasnya tidak kena, salamnya geger. Akhirnya banyak kiai keselak, assalamualaikum, pas makan nggak dijawab assalamualaikum. Nah hal-hal seperti itu harus santri-santri ini kalau niat ngandani lari-lari, bukan niat ngandani kiai-kiai, harus waqafil qalb, harus warrasikhuna fil ilm, tahu betul kualitas hatta tastanisu, kamu itu merasa nyaman istiqnas. Kemudian rasa nyaman ukurannya apa ya? La doror wala diror, kamu tidak ganggu diri kamu sendiri, juga agak mengganggu orang lain. Sehingga setelah itu semua baru watu salimu ala ahliya. Nah andai kan kita ya tadi Dawe Mbah Mus, kita semua sudah seperti itu. Kalau bertamu di orang ya kita ngukur tingkat akrab kita, tingkat dibutuhnya kita. Sehingga di tradisi NU itu ya dolan kiai pendak diundang karena itu pasti diinginkan. Wong kula nate diceritani pernah misanane Mbah Mun. Kula nate Gus ditiliki Mbah Mun mboten seneng. Kena apa? Beliau pas khutbah Mbah Mun rawuh delalah Mbah Mun jarak salat ning saf awal. Bar niku tiyange meruntus meriang. Karena khotib tuh harus naik ke mimbar kudu ngandani takwa usikum wa nafsi takwa. Teng isore niku Mbah Mun. Walhasil terus lara terus wan yai. Mbah, nak dolan nggih dikira-kira, ampun pas Jumatan. Semenjak niku Mbah Mun Mbah Sahal itu nak Jumatan tengguri. Mbah Sahal itu kalau Jumatan itu sudah komat gelar, beliau keluar dari mobil serenane itu miyos terus sholat terus kundur. Kalau dulu janggal iki wong alim alama nak sholat kok guri. Ternyata itu nggak ingin jadi problem bagi khotib. Jadi iso bayangno khutbah teng ngarepe Mbah Mus terus kula munggah ngeten nyekel tongkat usikum wa nafsi fi taqwa. Terus apa ya akhirnya terus kula niku kan jare wong akeh mboten tenan Bu, ora jare wong akeh ora rada iso ngaji. Kula nak Jumatan niku guri gara-gara diceritani niku. Ternyata khotibe cerita kula matur nuwun Gus, pokoke nak pas Jumatan aja ketok. Dianggap musibah, kedatangan kula dianggap musibah. Nah hal seperti itu ya ukurannya gampang kata napa? Tastanis. Pun niki kula maos terakhir niki Pak Don niki Gus Ilmi Gus niku sing Gus Hafiz pokoke sing waris-waris niki. Niki cerita kemarahanipun Bali Maksum ngadepi firqah-firqah kelompok-kelompok sing mboten jelas nih. Oleh ngendikan niku kula masih ingat karena saya khatam kitab ini itu 2 kali.
Nggih khatam tenan maksudnya kula sinaoni terus padanan dalil yang beliau sebut tak cari sampai ketemu bener-bener kula cari ya saya ulang lagi dalil padannya kula cari terus emosi-emosi beliau juga tak tulis karena beliau diantara yang diceritakan itu sampai ngendikan wahal bi jununun kata beliau apa saya ini sudah gila ketika saya fatwa misalnya orang nggak boleh ziarah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu artinya menghalangi orang ketemu nabinya makanya bener Mbak Mus tadi ada orang tuh debat wiridan itu sunat atau ora dalile piye terus ada orang yang provokasi gini kamu dikatakan bid'ah setelah sholat gak wiridan kowe iku ben ora nyebut Allah terus kepikiran matur kula wis Agus bar salat itu pokoknya aku wiridan cek bid'ah cek ora wong kok ora oleh eling Allah wis gak usah dalil-dalilan tadi pertama diprovokasi wiridan model ngono iku ora ono sanate ora ono hadise singkat cerita seorang ini meninggalkan wiridan terus ketemu orang NU yang kebetulan rapati iso ngaji tapi pinter logika kowe ora tau wiridan saiki nek bar salat ora tau gak ada hadisnya gini-gini kowe iku dibodoni ben kowe iku ora tau nyebut Allah ora eling Allah muring-muring kan akhirnya bangger bar salat wiridan mboten dalil-dalilan cara Mbah Mut mboten dalil-dalilan lah ini nak cara Mbah Maksum istilahno betapa kaconya orang sing yahulu bainahu wa baina nabi memisahkan orang itu dengan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata Mbah Ali walazima kadzalik ayyakuna ulamaul Islam min awali hadil ummah ilal yaumi fi khata'in azim haitsu annahum ya'taqiduna fi kutubihim ad-diniyah al-abwab wal fusul yadhkuruna fiha ziyaratahu sallallahu alaihi wasallam kata beliau wa inni bima ahmidu min laqabi kiai amuru wa usadditu fil amri kullu mu'minin ayasudda rahlahu tariklahu ila ziyarati jadi beliau sendiri di sini juga dan saya atas nama sudah diberi gelar kiai memberi fatwa begini jadi di kitab Sajaratul Ma'arif itu ada babu dzikri rajul manaqiba nafsi orang tuh kadang harus sombong menyebut kelebihannya sendiri kayak Nabi Yusuf ngendikan inni hafizun alim Nabi Sulaiman juga ngendikan wa utina min kulli syai itu bukan sombong tapi cara beliau untuk memaklumatkan saya belum pernah merasa ahli tafsir tapi kan kita khawatir kalau ada tafsir yang cara Mbah Mus tadi kiai produk sendiri akhirnya kalau mau tafsir saya pernah ngaji Mbah Maimun ngaji Bapak saya baca kitab Al-Ibris, baca Al-Iqlil, baca terjemah Kemenak, baca terjemahnya Pak Quraisy, baca terjemahnya Imam Sa'rawi, baca banyak lah yang saya baca termasuk membaca kitab-kitab dulu mulai tafsir Tobari, tafsir apa saja yang saya bisa tak baca bukan karena saya merasa tahu enggak tapi kayak apa umat ini kalau dapat ilmu dari orang yang tidak kredibel kalau misalnya itu sombong. Nah sekarang dokter gigi juga nulis dokter gigi, dokter jantung. Itu kalau nggak nulis ya nggak tahu kan barokahnya. Makanya kalau suwon santri-santri misalnya jenengan ahli takrib itu semua untuk rumah. Ahli takrib medium, spesial bab ibadah. Kan. Nanti yang nggak pati pinter ya spesial mandi junub nggak apa-apa. Yang penting orang tahu kamu keahliannya di mana. Daripada kamu nggak memaklumatkan, kemudian ada orang lain yang nggak pernah ngaji memaklumatkan seakan-akan paling tahu Islam. Terus menjadi mahatus soal, menjadi marhalur rijal. Kayak apa? Islam mau dikemanakan? Semua ulama dulu biasa ngendikan ma adkhaltu fi kitabi hadza illa sahih kata Imam Bukhari. Yang saya masukkan di sini semuanya hadis sahih. Dan sebelum saya masukkan sholaitu rakaatain, saya sholat dulu. Semuanya menggaransi kitabnya. Makanya di Sajaratul Ma'arif ada babu dzikri rajul manaqiba nafsi. Yaitu ketika Nabi Yusuf menghentikan inni hafizun alim Nabi Sulaiman menghentikan wa utina min kulli syai wal anbiya kulluhum yaqulun inni lakum nasikhun amin semua nabi pasti maklumatkan diri inni lakum nasikhun amin saya ini penasihat terbaik nasihat yang bisa dipercaya kemudian ketika ada zamanul khiddi zaman hasud zaman orang nggak fair seakan-akan seperti itu tuh keangkuhan coba Mbah Bisri menamakan kitabnya itu Al-Ibris Al-Ibris itu apa? Emas yang murni makna saya cari di berbagai kamus maknanya Al-Ibris itu emas yang murni kayak apa semua kitab juga dinamai dengan nama-nama keren Al-Iqlil,
Al-Ibris, Fathul Bari. Jadi nggak apa-apa. Kayak ini juga dinamai hujjatu ahli sunnah wal jamaah, argumentasi mazhab ahli sunnah wal jamaah. Sekolah teruskan sampai beliau ngendikan wahal bi jununun hatta usdiro amri lil mu'minin alla yazuru rasulahum wa waliya ni'matim alladzi lahu fi unuqi kulli mu'minin minna. Masa saya ini menjadi gila karena menfatwakan orang Islam tuh enggak perlu ziarah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kata beliau la yadri madza yaf'al annahu yaqulu baina ibadillah wa baina rahmatillah fa innahu sallallahu alaihi wasallam rahmatullah lil alamin fal ya'rif dzalik ulaikal maniun liya'lamu fi ayyi mauqifin hum. Terus Mbah Ali itu juga yang katanya seneng guyon, kula mboten menangi Bali tapi nate pirsa nate ngertos pas beliau rawuh di mbah saya di Pernambah kula teng kene Al Wahdah teng Lasem. Kula kecil tuh menangi Mbah Ali, menangi Mbah Hamid karena Mbah Hamid itu masih sepupu mbah saya. Semua yang di sini juga masih keluarga saya, sama-sama Bani Abdul Aziz. Itu yang katanya Bali seneng guyon tadi di bab-bab seperti ini ngendikan wahal di junun. Apa saya ini sudah gila melarang orang bertemu nabinya. Kemudian mereka berdalih takut menuhankan nabi itu tidak akan terjadi. Kata kitab Ithaf, hadil ummah maksumah. Umat ini akan dijaga Allah, tidak akan menuhankan Rasulullah SAW kayak kaum Nasrani menuhankan Isa. Kata kitab Ithaf, bibarokati sighotis sholawat, dengan barokahnya sighat sholawat. Beliau ngendikan wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa in jalla qadru muhtajun ila rahmatihi ta'ala. Sighat sholawat itu kan unik. Allahumma, Allah itu Tuhan, sholli ala sayyidina Muhammad hadzal nabi wa in jalla qadru muhtajun ila rahmatihi ta'ala. Jadi kita mengekspresikan mahabbah bahwa nabi itu ahabbul khalqi ilallah. Di saat yang sama kita tetap bilang Allah yang Tuhan tolong selalu beri sholawat dan rahmat ke Rasulullah. Berarti duduk perkaranya tetap Allah sebagai Jalla Jalaluh, nabi apapun mulianya abduhu wa rasuluh. Jadi sholawat itu sudah sehat yang insya Allah tidak akan menjadikan hadil ummah mengkultuskan nabi hatta rafa'uhu ila darajatil uluhiyah. Karena barokahnya sehat sholawat tetap Allahumma al-mu'ti wa nabi wa injalla qadruh al-mu'ta yang dikasih. Jadi hadis sehat itu sudah siwatul tauhid, siwatul mahabbah, siwatul alaqah baini wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kayak apa hadil ummah? Ya tapi tadi bener dawe Mbah Mus, nerangno ngene iki bagiane kiai ning desa rasa diterangno wis selawatan. Jadi kepenak rasa dalil-dalilan wis selawatan. Tapi memang resiko gak ada yang menerangkan suatu saat kalau ada itsaratus syubhat itu terus mereka bahaya. Makanya ada yang ngalahin rangno sepatus ini masih terjaga. Terus niki kula nyuwun sangat, kula niku pancen bapaknya bapak saya. Bapak saya semane Mbah Nur Salim gak ada bapak namanya Mbah Nur Sam. Duka niku sepuhe niku seneng uzlah. Kula niku duka niat sepundi tapi memang mungkin faktor gen ya. Saya itu termasuk orang yang pengen sewu sekali terganggu kalau sering ada acara-acara malah nih mun wayahe lah niki mun wayahe Mas Afif, Gus Zaki napa Gus Ilmi mus wayahe nyai wayahe ngaji mulang kitab mbah iki teng ngarepe wong akeh dadi nak salah izin ojo ngomong ngarepe santri keliru jari laduni benus sok repot. Terus niki mboten niat menapa nggih mboten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten tiyang saleh, Pak. Woyo ora koyo. Tapi sesuk dia sing tepaan. Yang penting wong akeh sih, no? Iku dari ketepaan. Iya, tepat-tepat. Jenenge domir, no? Domir. Nek kok cerita dadi tafsir iku ora oleh mengikat. Soalnya misalnya hudal lil muttaqin. Quran itu mau nunjukno wong sing takwa, wong sing takwa nek dikandani ngandel, nek wong fasik ora. Kowe yo keliru, wong ana ayat hudal linnas, napa? Hudal linnas. Mulane banyak ulama yang komplain terhadap tafsir lain, hudal lil muttaqin ay wa ghairihi, dilebokno bab iktifa. Buktinya Allah Taala hada Umar hina kufri. Wa kata Khalid bin Walid hina kufri. Banyak sahabat yang dulu mantan kafir dan untuk hidayat itu pas tukaran dengan Nabi. Khalid itu kepikiran untuk hidayat itu ngalahno kanjeng Nabi. Khalid itu panglima perang wong kafir pas perang Uhud. Dia ngerti mulai riyen nggih wonten jasus wonten
Telik sandi cara memiliki intelijen itu wonten mulai Muhammad strategi ini piye dipelajari. Terus Muhammad strategi ini rumah pemanah harus tetap di atas gunung. Bareng dilanggar sahabatnya Nabi disiksa pangeran rupane kalah. Jare Khalid. Wong kok diperhatekno pangeran koyo ngono. Galane si anak disiksa pangeran musuhe. Galane dhewe melanggar iku disiksa mbek pangeran. Wong kok diperhatekno pangeran koyo ngono. Dadi dia kepikiran Islam justru benangno. Jadi cara Khalid, aku menang wis ora kodang mergo balane Muhammad itu melanggar Muhammad. Jadi Khalid itu aku menang ora mergo aku kondang, mergo balane Muhammad itu melanggar. Wong kok ngono, maksudnya wong kok ngono. Maksudnya ora kena dilanggar ngono. Jadi terus nanti jano nek Muhammad itu ora kena dilanggar. Terus kepengin Islam. Ora kena ditebak. Kok kowe ngaji? Cara ora sumpah ra diutang ora kepikiran ngaji. Barang kayak sumpah ngaji. Siapa niku? Berarti sampai ngaji barang apa ya barang elek. Jelas dadine saya, kira-kira napa? Ngaji. Mulane yen mutakin wa ghairihi. Sebagian ulama yang darahnya wa ghairihi. Mergo dawuh ta'ala budal linnas. Menunjukkan unsur iktifa. Iktifa itu lafaz sing disebut mau pembanding itu, no? Tapi hakikatnya kabeh, no? Disebut pembanding itu, tapi hakikatnya kabeh. Atas baju disebut Allah sarofila taki kumul harro, wasarofila taki kumul barda. Jenis baju yang nolak dingin, yang nolak panas. Saya Allah menyebut sarofila taki kumul harro. Sekarang fungsi baju itu menolak dingin, dah. Iya kan? Kena kedinginan kan juga pakai baju. Tapi Allah namanya nyebut sarofila taki kumul harro, wal barda. Apa wal? Kalau ngaji boleh ilmu gayamu, tapi artinya boleh hiburan, boleh. Cuma sebagian Islami nyebutnya boleh ilmu. Wah mau gaya-gayanan dong. Ini boleh. Mestinya orang dan lain-lain, apa? Itu iktifa, apa? Iktifa. Kok tuh kali rapi, ini sunnah Rasulullah SAW. Lain boleh warisan barang. Kita saya ragus dari mantu dia boleh derajat barang ngono. Rasul go. Sebenarnya jujur aja, niru sunnah Rasul dan lain-lain. Jadi kita loh Islami, mereka jujur, nama? Jujur. Ya, kita niki kersane baru kaget niru sunnah Rasul. Nganteni fakir insyaallah sudah jadi mantune tiyang sugih iki katut dan lain. Ya, ya kena ono ngantenan bisa to nggih iki. Lho kan misalnya ki sampean rabi wong ayu mesti 7 jam sunah rasul bener rasane wong ayu. Ya, jadi iktifa itu raiso dihindari, maksudnya kita cerita iktifa itu raiso dihindari. Iktifa itu lafaz disebut satu, mestinya ada yang lain-lain, tapi cukup satu ini tok yang disebut. Jadi ya, dan itu banyak juga. Nah, karena banyak itu tetap kira oleh terikat sampai tafsir tertentu. Paham, tetap kita butuh tafsir, tapi tetap tafsir itu tidak boleh mempersempit makna jamek sing dibeto Quran. Kalau Quran jadi sempit, mosok yukinun bil ba'si. Saya ini misalnya mau yukinun bil ba'si, tapi orang yakin dengan kebenarannya Kanjeng Nabi, orang yakin dengan kebenarannya Quran. Atau yukinuna di sikil Quran atau di hakil Quran itu yasmalul ba'sa wa ghairuhu kan mah. Ketika seseorang iman dengan Quran kan malah iman bil ba'si wa ghairihi kan. Ya ora usah ngono, jadi maksud itu butuh ngomong ya butuh kono-kono ayo iku syarat jenenge tafsir ya nulis apa yukinun bil ba'si. Wa ikhtilafil laili wa fi ikhtilafil laili wan bedane bengi dari itu yo itu kadang rino luwih panjang dibanding bengi atau sebaliknya yukawirul laila alan nahar yukawirun nahar alan lail itu juga menjadi ikhtilaf cara wong awam gak ngono nak bengi ku mesti peteng nak rino iku padang lha ngono jenenge itu nek jare pakar-pakar astronomi engko pakar ilmu nujum, ikhtilaf tidak seperti itu. Bahwa ikhtilaf tidak seperti itu. Masalah posisi matahari, orang masalah dunia beri. Wong ahli falak ora tertarik mbek peteng mbek ora. Kenapa ada siang?
Karena bumi kamu sedang di atas. Kenapa ada malam bumi malah bulat tidak karuan orang malas. Tak paham gue ora dunia ini no. Gak matik se digale lelan nahar wa maji malan tekane lelan wa ma ansalahu. Lan ing dalam barang anjalakan nurono sapa Allah minas sama saking langit min rizkin. Nah, terus niki min rizkin ditafsiri matorin napa? Padahal rezeki itu lebih umum ketimbang mator. Imam Suyuti nami rizkin matorin di anal rizqa di anal mator sebab rizki dari sebagai rizki. Fa ahya bihil ardh. Mongko nguripna sapa wa taala di kelawan ikilah al mator al ardh ing bumi. Ba'da mautia sawise matine arep. Wa tasrifi riyahi lan mola-malik pira-pira angin takli biha tegese mola-malik riyah marotan ing sisi tempo januban misale arah selatan ya berarti arah selatan. Wa marotan apa simalan. Pokoke dawuhe ulama-ulama iku bahasa Arab ning bab arah iku wong kon bayangno madhep srengenge. So elek-elek bae apa? Bahasa Arab ning arah. Masalah ini bayangno wong madhep ngetan. Berarti cara ning Jawa madhep srengenge berarti madhep ngetan. Berarti lor itu bahasa Arab no. Simali. Nah gitu. Jaluki itu wong dibayang madhep ngetan. Ya, bar srengenge kok jaran nyembah srengenge kok ngetan kita kok ora Islami blas. Ya, dadi pokoke walhasil iku ukurane ngoten. Ning bahasa Arab kuno iku napa? Arah madhep srengenge. Dianggap madhep ngetan atau madhep srengenge terus kok berarti sing tangan si malam ning ndi? Lah, janukimu ning ndi? Ya pancen ngoten. Aturan napa? Aturan arah ngoten. Terus wong ku dibayangno ngoten napa? Dibayangno ngoten. Wa baridatan lan tingkah ademe wa haratan lan tingkah panas. Ayatun dadi beberapa ayat di kaum Yaqub. Jadi kaum yang dulu akan jadi akal sopo kaum. Bisa menangan ad-dalila ing dalil fayuminu namung kok iman sopo kaum. Sopo ngakeh no. Kalau sederenge apal Quran tenanan niku apal ayat pertama ilmiah ini surat Jasiyah. Mergo lalu gak ada kitabnya rada provokatif. Jadi kadang kitab itu dikarang wong ngamuk lho apik dibanding dikarang orang ngamuk. Wah, ini cerita Kabul Akbar, cerita sinten sing ahli Abdul bin Salam, wong mukminu ahli kitab, mukminu ahli kitab. Ku cerita wong Israel itu bendo-bendo. Wong ngakoni Nabi Musa hebat ngenteni pertunjukan tongkat di sebelah non segoro, ruwet to. Engko masalah hebate Allah ya kudu nurono almanna wasalwa, pakanan tepat saji kok langit. Lah wong kok gobloke ngono, wong ngerti kudrohe Allah ngenteni pertunjukan sing aneh. Dene cerita, ora kaya umat Nabi. Ana ayat di sekelilingnya. Roh bumi yang ngerti nek arek mampu. Kan mestinya logikanya gini. Nabi Musa itu tongkat di sebelah none segoro terus kering. Kesimpulan akal kita apa? Kita tidak mampu. Nama? Kita tidak mampu. Ada nakotu soleh. Kontane Nabi Soleh keluar dari Madain, keluar dari batu besar. Kesimpulannya apa? Kita tidak mampu. Nabi Ibrahim dobong rapopo. Kemudian bayangkan kita apa? Kita tidak mampu. Sama saya gaya pitik, sama pelayan itu ya mampu. Saya gaya iwak teri itu ya mampu. Paham ya? Kowe gawe gajah ku ya ora mampu, gawe nyamuk ya ora mampu. Lah iya wong rakyate kok ngrepotno nabi kok ngono. Gobloke. Lah terus kowe kon maca surat Jasiyah iku lagi ngerti tenan. Surat Jasiyah iku nek kowe likom yaki iku ya cukup roh manuk, roh bebek. Roh nek kowe ora mampu gawe bebek aja ora regane. Dong. Mulane kowe iku imanem tenanan iku kudu ngaji aku. Nak bab ning kowe mbok nak kiai yo ngaji kiyaine dhewe. Asal kiyaine kaya aku maksudnya nerangno ayate pangeran. Ora kasihate ayat iki. Dadi wong ngalim ora iso ngalim tenan kecuali macane kitab wae terus waras. Waras itu teke ra ono kelainan terus lalinan niku. Jane kowe ilmu ya cara gak lali ngaji ngene apa. Yo pinter cara gak lali pinter. Yo aneh kan wong. Yo kelainan to ya utek digawe nggo kemampuan nyimpen. Jebule brusuk. Bahasa Arab utek ku kuwatul hafidhah. Kuat. Hardis kekuatan untuk nyimpen.
Iku ning wong ngene-ngene iki kan gak terbukti. Tapi nek ora wong ayu sing yo itu sok weling. Sak rambute, sak senyume weling. Nek tak dijalan. Tiap majelis takok halaman iki. Sesuk takok nek. Nah, amit-amit. Absen itu. Mung lagi badi maknane kok tak panjani maknane opo? Bareng wis goblok kok intine. Kowe iku melanggar aturan definisi uta akal kuwatul hafidhah atau kuwatul dzakirah. Bahasa Arab cara menangi kowe iku keliru kabeh. Akal jenenge kuwatul dzakirah atau kuwatul hafidhah, kekuatan mengingat. Ayo terbukti to. Nggih. Ning bakul warung kopi. Bak ngaji terbukti kan. Wes aja jajal kok kowe mulai terus ketemu ning warung kono. Terus takok, "Mau surat to?" Mbah. Surat ora usah isine yo. Coba mau surat to. Mbah. Surat itu lho, apa meneh ayate ya. Mbah. Justru mbah mesti. Tapi yang takut. Aku hopine iki. Ah, mustahil. Iku yo mate Kanjeng Nabi. Apa sak rambute apa kan? Kadang kok nomor reba. Urip. Ya urip kok ngono, tapi yo urip kok. Tak terusno. Wong ngaji kadang kudu duwe ulama sing provokatif. Sing ana memijune, napa? Memijune. Jadi mestine iku memangane kula niku umpama kula kan milih so sering terbang ning Mekah haji umroh mikir ambek kon mulang iki kula milih selamat mulang mergo wae misale iso terbang ning Mekah bolak-balik misale iso keramat terus ape opo ayo manuk ape opo tapi kan haji bolak-balik ku hebat iso fadilah haji nandingi fadilah mulang ora iso. Mulane ki kurang alim-alim, ku tekem cek keramat. Aku yakin ki kon keramat ngalim milih keramat. Kuwi nek keramat pamu akeh dhuwit. Jadi kowe ora seneng keramat, seneng dhuwit. Lha kowe nek terkenal keramat, ku nabi jae kowe. Pamu akeh dhuwit. Berarti ki seneng keramat atau seneng dhuwit? Golek wayuan yo gampang. Tapi nak mulang itu rak seneng umat Nabi terpelajar. Orang ana kadung nafsu. Mulang ini lho ora sing mulang-mulang. Ya ora. Untuk keram. Mulane kula ya kula niku nak maca kitab kok ora provokatif. Niku ora pati seneng. Tapi sing provokatif ilmiah. Bukan urusan pilpres, bukan urusan pilkada, positif. Tapi saya ulang lagi, wong Bani Israel cek goblok. Cara ini cerita, wong kepengen ngertek nona Nabi Musa itu, wah kok ngenteni pertunjukan kau. Dulu kan mangkel loh mas, cara kowe jadi nabi itu sono wong takok, santrimu takok. Alias tati urap buka ayu nazila alena ma'idah. Kowe opo mangkel kita? Kau nabi Isa mulang ini ya ono, corone mulang matan sanusia, mulang batu lama, mulang kitab-kitab tauhid. Gue takoki, ini loh pangeran membisifati kuasa terus itu Isa tak nurono pakanan langsung ke langit terus sama masak terus kita makan. Alias tati urap buka ayu nazila alena ma'idah. Umuang kalau Nabi Isa yang terkenal Nabi Sabar umuang kalau orang aku umuang kalau cara yang amang di atas lagi semuanya ya iya mau serta kayak akeh malah di atas apa loro ya pas atau di atas loro mau kekalaran kata kena bilang. Saya ini aku pikir ya tak balenin aku. Kok isa nih? Pangeran oleh jawab ya nyon sewu ya keras aja. Ini munazzilah ya saya tak turuti. Tapi fama yakfur bak dunia. Oh ya mana fama yakfur? Mereka yang mangkal pangeran. Lah aku udah jadi pangeran di segala langit bumi gaya pitek ya. Ruwet era karuan. Bang ya. Mulai pitek gawe nyomamo kuwabe pertunjukan kudrohku. Mbok abaikan begitu saja. Mbok njaluk kudroh sing hadun nafsi, iku pakanan sing cepat. Sasi. Kowe apa? Ini tugale keng rumah cayate mulai cilik tuwek mbok rumah. Pak untuk ana mobil nek ora berarti kira sayang. Pak kali puluhan tahun. Kok ngukur sayang ambek yo kok ana mobil.
Iya, Lah mati Nabi, nek aku mati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelakuane ojo ngono. Kowe digawe kere iso urip nganti saiki ayatun min ayatillah. Wong ngaji ra paham kok seneng ya ayatun. Wong ora roh maknane sawi kok nggo sawi ku ya ayatun. Wong dina jamu bojo kok lemu ya ayat. Ini ayatullah. Kira pancen umat Nabi hakon. Bang, wong ra kelar kaji, ra kelar umroh, untuk Ka'bah nangis sih. Ora kelar haji, ra kelar umroh, diceritani Ka'bah nangis. Wah, sapa cek brontone ning Ka'bah. Kamare digambari Ka'bah. Iku ibu nangis nang malaikat. Kok misale ra ngalim yo masang gambare Mbah Mun, sapa ngalim-alim ditangisi. Mung karwan ra bakal iso. Kok tetep kepengin wae. Misalnya bojo rayu, gambar dipasang gitu lah. Misalnya rakyat tuku mobil, kamarnya gambar Ferrari ya. Sak nom-nom saya rakyat tuku mobil, kamarnya gambar Ferrari. Ngono ku yo seneng wae. Karwan rapa, itu ku kita kok dipek. Itu apa kan? Aman dilapi ya. Ini cara malaikat lagi ana wong ora paham kok senenge ra. Iku ya ayatun min ayatillah. Ya tak balen. Jadi kitab itu kadang butuh dikarang orang provokatif tapi fil ilm. Karena tadi ada pembanding apa? Pembanding. Kaya apa isine kita sebagai umat Kanjeng Nabi, misalnya nuntut Kanjeng Nabi duwe tongkat kaya Nabi mbok aku nyeblaki laut, apa? Wong anggere karo Mbak Abu Jahal kok tinggal turu. Tongkate pedet tapi. Kok perang Uhud yo sejarahnya kok tunggal, ora ana Sayyid Hamzah dipateni wahsi, tongkat. Nggih. Kok Nabi kalah, tongkate karek. Ngono terus. Nah Nabi menang, nggo tongkat. Nah, kalah, tongkate karek. Wis ngono tok sejarahnya. Nggih. Loro tok. Loro tok iya, Wong. Nah nggo tongkat menang, nah tongkate karek. Kalah. Akhirnya saya izin jadi lakon ora Allah tapi tongkat. Lah umat Nabi ora ditulis mulai awal mau seperti inna fis samawati wal ardi la ayatil lil mukminin wa fi khalqikum sampai seterusnya ayat di qaumi yuqinun terus wa khilafil laili wan nahar terus ayat li qaumi yaqilun. Kabeh itu di sekeliling kita apa? Kabeh itu di sekeliling kita. Terus beliau mendikan faya falaha di umat ini cek bejani. Ono ayat-ayat sing di sekeliling kita dan permanen sampai kita ketemu pengeran. Lah yo mau logika ini gampang tak waris, kowe kudu iman. Logikane gampang. Mulane ulama dhisik nak nyeluk murid-e. Ta'al min binasa'atan. Rene tak ulangi manut. Kadang dikane luwih ekstrem. Rene tak dadekno mukmin menang. Ya rene tak dadekno mukmin menang. Saiki mau misalnya Nabi Musa nyeblak tongkate terus segara kering. Nanti jawab, kita tidak mampu. Iku mau kudrotuwa, sing iso ngono iku mau kudrotuwa. Ana naqatu saleh kharajat min sakhratin azimah. Onto keluar saka watu sing gedhe. Iku kita tidak mampu. Iku kudrotuwa. Lah masuk gawe manuk emprit iku kowe ora mampu. Kowe gawe nyamuk ku yo ora mampu. Lu ngenteni kudrohe Allah reputasine cek repote no, cek gobloke. Nah, terus kita sebagai umat Nabi mau didudono hal-hal sekeliling kita itu wis cukup. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar terus. Gagal juga di umat Nabi dhisik. Gagal kita. Lah, wis gagal saiki kok amen golek samurai wae. Ya nopo iso. Berarti ke umat Nabi Musa. Boleh benda sakti. Tobat. Mungkin bangkrut ini. Nanti kadal apa nih duit 1,5 juta kadal apa? Duit seperti. Jadi salah jumpa samurai mas. Delok iku kudu ono duit berapa? 50 juta. 50 juta. Iku urunan. Iku kere kabeh sing. Ya jadi kowe roh keramate, roh mukjizate Asurat Jasiyah iku nak ndelok pembanding. Ya mau, kalau kowe ngrumat anak mulai cilik bareng umur 20 tahun,
Mbok gak imangan, mbok 20 tahun terus ngukur sayangmu iku nak mbok tukokno motor ya sayang nak ora. Lalu reputasi 20 tahun yang rumah nanti gendut itu hilang kan? Allah gawe bumi itu ya menunjukkan kudro, gawe langit ya tak dulu ala kudro. Si kabeh itu nunjukno kudro. Terus kue nunjukno takok kudro Allah ngeten lho Gusti. Nek jenengan iso nurono pizza ke langit, ijek anget bisa. Ora usah goreng tapi tesih. Terus sembuto widadari ayu. Lah niku nggih, monggo kula ngakoni jenengan. Wah, tenan pangeran yo. Wah. Aku iku cek hal yastaqi ora buka. Napa saged pangeran iki? Ora bisa yo ngono. Minyak malah. Minyak. Mbadi isa akhir diwanekno Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Takunu dari awalina. Wa ayatan minka Nabi Musa lan rayu pangeran sampe muni wa ayatan minka. Ngono Gusti anggap mawon nambahi nunjukno ayate jenengan. Nabi Isa iku wis Islami. Bon anggap mawon nunjukno ayatan minka. Nuruti. Tapi apa tuh gak terima? Lah ayate kok ngenteni ngono. Gawe ayate kok ngenteni. Ngamuk pengen. Mana juga nanti kepen keramat menjadi Ahmed kamu. Nggak usah pengen niber nemu teblok berapa nggak usah. Yes, go sawi gus ayatun. Sawi macam mana? Bila perlu go patang jus. Kalau cetanannya jus 5 go 5. Kok pancane bisa beli sing ngapal Quran tuh Quran 1000. Sak kotak takok tapi tak apal kabeh. Kancaku mau apal Quran situ, aku apal Quran 1000. Quran yo kembar kabel. Rugi ge mantu nak tuku sitok kan. Berarti apale mau sitok. Lah nak tuku 1000 berarti apal Quran 1000. Yo ono kurang ajar ngene. Wong akeh no. Ya jadi kitab itu jono provokasi. Kon jadekno kalimat-kalimat sing dadi kutun di ailatil mustamiin. Nah cara kitab iki mengatakan al ibarat iku kutun di ailatil mustamiin. Redaksi atau muto atau pegangan iku karek kata-kata. Misalnya ngeten contoh gampang. La ilaha illallah sing biasa sampean lafadzno. Sampean maca kitabe Zadul Ma'ad Ibnu Qayyim. Sayyid Muhammad di bab-bab seperti ini sering ngutip gawe sinten Ibnu Qayyim. Karena beliau menyebut kitab Zadul Ma'ad kula ta. Nak nerangno ngeten Mas. La ilaha illallah kalimatun biha khuliqatis samawati wal ardu wa biha khuliqatil jannatu wan nar wa biha tub'atsur rusul. Jadi ngeten, misalnya contoh paling gampang itu. Swarga sing terkenal, sing jare widadari niku per wong 70 sing wayu ra njaluk blojo. Yo ora cemburu. Swarga digawe koyok ngono mewah, itu rujukannya satu bagi yang menerima atau melafalkan la ilaha illallah. Neraka koyok ngono ekstreme neraka itu waktu diceblokno. Iku tok ngisor ngenteni 70 tahun. Wah, itu wae kowe turu tangine. Cara kene neraka oleh turu, kowe turu nganti cebloke iku 70 tahun. Lho neraka koyok ngono sadise, koyok ngono ekstrim ini, itu ya berdasar rujukannya satu yang menolak. Kemudian kalimat ini menjadi kalimat master. Kemudian Rasul diutus ya hanya untuk melatih. Karena latihan itu butuh fokus. Wong nak ramangan gak fokus. Tidak imangan itu punya. Mangan tapi ini gone udara kok ora iso. Tidak bumi, iso mijak bumi. Kurang piye? Tapi kabeh kudu la ilaha illallah. Lan ketika Kanjeng Nabi usisatis sama sapu wal araduna sapu ala la ilaha illallah. Wa fi riwayatin ala suratil ikhlas. Pokoke intine la ilaha illallah. Kowe mau belajar lha ya koyo aku belajar darani kalimat ini luar biasa. Langit koyo ngene kerene bumi kabeh mau berdasar itu Pak. Jadi butuh pelatihan. Pelatihan kan butuh tempat. Mosok pelatihan ra tempat. Nah, akhirnya digawe bumi supaya ono tempat pelatihan. Digawe Rasul paling pinter-pinter paling bersih. Yo mergo kon nglatih. Kuwabe. Ngono bareng la ilaha illallah zaman akhir. Tahlil dipimpin oleh Mbah Sobi. Waduh gak suwi. Berarti kowe kalimat iku ada problem no? Nggih, problem. Ping 100 iki. Iya. Nggih, monggo sami-sami maca la ilaha ping 100. Suwi banget. Pemenang nak tore-tore kok 10.000 barang.
Wah, gede-gede atur, madep beda, atur ribet ra karuan. Tapi nek maca kaya kitab sing tak waca nilai ilmu hebat. Mergo mau logikane dibangun. Mulane disebut al ibarah kutun li ailatil mustamin wong ku karek redaksine. Mesti cara saiki moto pegangan hidup kamu itu apa? Kan wis sadar ngono terus ngerti betapa pentingnya kalimat. Mulane disebut waja'alaha kalimatam bagiatan fi aqi. Wa tammas wa rabbika sitra wa kalimat itu tertancap. Wong-wong sing ape kapundhut kan gak ngerti sebenarnya pun rokok ta swarga ya ora. Memegang kalimat. Wong Jawa Umar bin Abdul Aziz Gusti kula dosa nggih sering, salah nggih sering, bener nggih sering. Iku kalimat terakhir yang diucapno walakin la ilaha illallah, tapi kabeh ora penting. Dosa kula ya dosane makhluk, bener kula ya benere makhluk. Wis ora ono gunane kabeh. Sing ono gunane namung la ilaha illallah. Apa artine amalmu akeh tapi apa ora nampa? Apa artinya dosa maka tapi Allah nyepura itu penting kabeh. Padahal ini penting namun jenengan wong aktor dunya iku jenengan. Wis kabeh Allah. Maksudnya wis ikrar kulillah madarum fi khawdihim ya lagu ora penting kabeh. Dan misalnya ngeten iki kula di burung. Saya itu tak modali sak miliar. Terus sukses. Saya kita kayak sak miliar ke investasi apa saja. Terus berarti sak triliun, berarti 2 triliun. Saya ngomongin saya itu tak gitu. Terserah aku, wong sing duwe-duwe Aku. Sing sitok misalnya Umar tak ide sak miliar terus digo jajan dintekno. Bariku njaluk entek. Terus aku mendinge, Zat Umar tak pinter. Wis ngerti aku lomo dadi ora kepengin dene sugih. Ternyata awale seneng sing Umar apa omong terserah pengiran, nilainya terserah pengiran. Nah, lah misalnya Zat ditakoki ngene ra iso jawab. Zat, kenapa kowe ben sugih? Kersane kita pinter Gusti sak miliar dadi sak triliun. Aku ora butuh dhuwit sak triliun. Aku ku pangeran nggo nyun. Iku sing butuh sugih aku ora. Dadi ngamal dibanding adile pangeran apa gunane kabeh. Kowe mulang terus. Terus jame ben mate nabi pinter pangeran. Aja nabi mau merapati pinter ngukur swarga iso. Cukup menilai lah. Ora usah gowo sawi. Kok ngono ae. Barber. Mulane mulang ilmu kaya apa iku pentinge ngenalno pangeran ya palu maya. Ya mau ngenal la ilaha illallah. Mbok rewangi go sawi patan jus iku natijae ya mau mulang. Sawi penting. Jadi kita mau cerita, jadi walhasil urusan di pangeran itu, ya paham ya. Jadi kalau suwon lah, pokoknya jadi mati nabi itu sing bangga. Godise itu Bani Israel itu cek ngawuri urusan di pangeran. Wong darani Allah putra, ngenteni pertunjukan sing ngono-ngono iku mau. Hal yastati rabbuka ayyunasila alaina ma'idasam. Nabi Musa pertama, Nabi Isa itu tersinggung. Qalat taqwa in kuntum. Pertanyaan itu langsung diancam. Ittaqwa in kuntum mukminin. Jongo-jongo ngono, nek nek mukmin ora perlu ngono iku ora. Ora perlu. Umat Nabi ora ono. Dalam kanjeng Nabi pakanan kolane, nuntut kiai ono pakanan ora ono. Ada utang. Ada gasak sithik-sithik. Sebenarnya ora nuntut kanjeng Nabi. Aku nganggo duit masjid sik. Duit madrasah sik. Sing penting iso mangan. Ora nuntut pangeran nyeblokno pakanan. Apik di. Ya tapi walhasil itu surat Jasiyah itu rata saktine surat itu. Ya mereka mau cek keliru nih Bani Israel. Wong ngakoni kudrohe Allah kok ngenteni repote koyo. Sementara kita mau khilafil laili wan nahar semacam-macam wa ma midabatin fil ardi la terus wala ta'iri ya biru bi janahi ka khairu illa umamun. Terus menyangkut ketakutan be Allah. Niku mati Nabi iki sederhana. Wah nak maca Quran surat Tabaruk sering nangis. Mati Nabi mau kon mikir ngene tok. Ngombe glegak-glegek bariku glegeken yo ya. Dan yo ora ono bae. Kul ara'aitum min asbaha ma'ukum terus bumi ora gempa bareng dhisik bergempa terus ora gempa. Umpama ana sate ana wong wedok wayu tapi bumi gempa ana gunane to. Sate apa mah? Mulane pangeran ngelingno misale bumi mbok goni mbok pletak-plete. Mbok ropat.
Terus pangeran ngendikan, "Qul apa amin teman fis sama, ayaksifa bikumul ardo fa idza hiya kamu." Misalnya rapat ketahanan pangan, rapat ngadepi krisis global. Ono gunane kabeh tak ana gempa. Engko rapat kok jebule gempa. Tsunami apa opo? Jadi kowe iso rapat, iso resepsi, iso pola golek babon, iku kabeh baru kayak bumi ku anteng. Sekali ranteng tuntas lah. Dia pengiran mau ngelene tok, aja ngeling lho. Kowe iku iso polah ning bumi, iso pleta-plete, iso rokokan dongak. Iso ngaji, iso kabeh baru kayak bumi anteng. Jajal misalnya pikir ku kon mikir. Kon mikir umpama. Jawe pengiran apa? Umpama. Pangeran sing nguasai langit, nguasai bumi ku ayaksifa bikumul ardo fa idza hiya. Wes misalnya bumi anteng. Bumi anteng tapi meteor ceblak. Kena diasem. Gitu dibalik ini amin tuman fis sama sebetulnya ayo sila alaikum hasiba. Bumi anteng tapi langit pola. Diorek terus ceblok. Misalnya pas kayak pidato ini rusak mandungnya rubah. Jadi akhirnya urip ning bumi wis seneng, wis ngene iki keadaan ini wis seneng.